Alai taringot tu guguan na tu akan abadiai, ulahon hamu masuk nau hua tuan tu aka huriana di kalatia. Kanuk hari minggu ma di papungu kandup, magugu tu natak bahitsa, unang pol pamasang guguan di nagoyau. Alai di sisa hamu au tu hamu, suwoku ma dong aku naliak tau di rohamu na magdongan surat, membuat asi-asimuna itu Jerusalem. Alai mulu tungu pola gabe dohot au burhat dengan ma rab hamilau. Alai nagodo au manopot hamu tunghoe bati luat Makedonia ai mamulus do au di luat Makedonia. Alai gamian do au di hamu cala pasabuoku tahunan ngali asa patagon muna au anang tu dia be au burhat aidang naik burus hamu idao ko salion Arab do tahiku aku mian di hamu lumeling molo di luas Tuhani. Alai di Pestonian satu pesta Pentakosti ai mukap do diau pitu na balga nama pokok hon godang cala torop do nama ngolu cala torop do nama ngalo. Alai molo tunggu si Timotius sarihon hamu ma una mabiari bana itonga-tonga muna ai ulau ni Tuhani do diula songonawan unang maadong nama huni hamida ibana alai pataku hamu ma ibana di bagasan dame asa ibana mandapo tunau ai hubai ma ibado ibana rapon akadongani alai anggodong atta si apolosi dong agogo nian huawoi asa ditopot hamu rap do akadonganon alai santuk nasora ibana go anggono aing alai godo ibana muse ditakas nirakana dungo mahamu masih hot maha posiaun tang mahamu cala magogo di bagasan haholongan ma tulus sasudena di hamu di boto hamu do akadongan pangisini bagas ni si Stepanus do patumuna ni luat akaya cala di pasak nasida do dirina kayu pakhobas dia kana badia di baheni huabui mahamu dohot mahamu magutuk di goha magadopon dongan akasi songoni nang magadopon kaduk dongata pangulan nama kalau jaun alai las do haku ala nagodo si Stepanus do si Fortunatus do si Akaikus ai nasida do manggohi nasota patu padi hamu ai di pahosa nasida do ton dikunang ton dimuna onpe pahamol hamu ma aka dongan si songoni manongos tabi tu hamu aka huriana di Asia manongos tabi tu hamu magite-hite tuani si Aquila do si Priska kau dohot nama pungu di jabu nasida saat mata bini salut aka dongani tu hamu masih tabian mahamu agdongan pangumaun na badia on mata bikusian hamu Paulus sin ni tangaku hona burama naso maka holongi Tuhani maran ata naroma tuhata didongani asini rohani Tuhan Yesus mahamu didongani holong ni rohaku mahamu selalu na di bagasan Kristus Yesus.